cak mano, Dek? Seneng dengan bedengnyo? Seneng, Kak, aku pas nian kamar ini untuk wong penakut cak aku ni. Ngapo? Kamar mandi deket kasur, Kak. Tapi kiro-kiro di sini ni aman dak, Kak? Motor aku hilang, Kak. Kau tenang. Pokoknyo 24 jam kujamin aman. Kak, Kak. Woi, ngapo? Motor aku hilang, Kak. Kak. Kapan hilangnyo? Barusan, Kak, sekitar jam 9 tadi lah. Kemarin aku ngomong cak mano samo kau? Kato kakak kemarin 24 jam aman di sini. Salah kau nian. Setelah aku mengikuti data, kuhitung-hitung, motor kau tu hilang jam ke-28. Artinyo, aku dak biso tanggung jawab lagi. Aku cuma biso jamin 24 jam. Selebihnyo, aku angkat tangan. Tapi kau tenang. Kau melok aku ke @sumbercahayamotor.plg. Di sano menjual motor bekas yang berkualitas, garansi, dan tentunyo terjamin. Oh ya, habis kehilangan motor kau nak ngekak.